Halo guys, balik lagi di unboxing time bersama Minat Diecast. Yuk langsung kita buka diecast impian gue, yaitu Honda Integra Type R DC5 dari LCD Models. Langsung aja kita buka guys. 1, 2, 3. Wow, keren banget. Mari kita lepaskan. Ini dia depannya, samping, dan juga belakangnya. Keren banget. Interiornya pun bertekstur. Kap mesinnya juga bisa dibuka loh guys. Langsung aja lah kita kopdarin lah. Tuh kan, keren banget.